Kecuali rakaat makmum yang masbuk, yaitu makmum yang tidak mendapat kesempatan yang cukup untuk membaca Al-Fatihah di belakang imam dengan bacaan yang biasa. Masbuk lah, masbuk tuh tatinggal satu rukun pian. Imamnya sami Allahu liman hamidah, ada pian hanyar datang nah. Itu pian pasak maasai rakaat pulang tuh. Nah, masbuk tuh. Pokoknya pian kada sampat membaca Al-Fatihah. Imam sudah dua rukun dah tatinggal dah. Tadahulu tah lah. Dua rukun sorang tatinggal dua rukun sudah nah. Nah, itu apa namanya? Kenapa? Kada masuk rakaat. Baasa menambah pian ngarannya, masbuk ngarannya. Sami Allah liman hamidah jar nah. Dah pian tambahi rakaatnya tuh, masbuk ngarannya lah. Nah, kaitu. Sesudah salam. Sesudah salamnya imam. Inggih. Berdiri menambah, menambal. Menambal. Menyalip. Makmumnya menyalip imam. Oh, kada sah, kada sah itu. Kada mau mengejar imam nih lah. Kada mau, mun handak sembahyang sorangan aja mun handak. Kada sah. Mun kada mau, kada sah sembahyangnya. Jadi mun tatinggal tuh tatinggal ai sudah. Kena menambal di belakang. Jangan ibaratnya menyalip. Mahagai ya kalo. Mahagai si imam, jangan. Tapi imbah itu salamnya nih, kisahnya nih lah. Kada boleh. Mun handak apa namanya? Amun handak sumbayang saurangan aja ngitu. Tergesa-gesa, kada boleh. Al-ajalatu minasy syaitan. Tergesa-gesa itu daripada syaitan. Itu gawian syaitan. Kecuali tiga yang boleh tergesa-gesa. Yang pertama, tatkala mati, mayit mati, si mayit mati, capati ja dipatak, jangan mahadang saminggu, 2 minggu, apalagi sabulan, 2 bulan. Meninggal, misalnya si fulan meninggal, saumpamanya ya kalo. Jangan dilalamba-lambatakan lagi. Langsung patak aja. Ya kan ngaran mayit ini macam-macam lah. Ada yang keluar bau macam-macam macam itu, kena pandiran urang banyak dosa aja. Nah, ya kalo, makanya capati ja patak. Jadi kada pandiran urang, kasihan urang meninggal nih. Ya lo. Nah, itu yang pertama, handak bagagasakan. Selain tiga ngini kada boleh bagagasakan. Itu yang pertama. Yang kedua, bayar hutang. Bayar hutang tuh jangan bakena-kena. Ada duitnya bayari. Kada baik anu. Inya badalil kena, anu guru ai jar, kada baik tergesa-gesa tuh jar. Jadi bayar hutang tuh kena-kena aja dahulu jar. Salah. Bayar hutang tuh balakas. Jangan bakena-kena lagi. Nah, bayar hutang, mun ada duitnya lakasi ja bayari. Jangan bakena-kena. Bakena-kena tuh kena macam-macam pulang. Ya kah? Sayang lah, tapakai inilah, tapakai itu, kada tabayari pulang nah, ya kalo. Tiwas bakena-kena. Ada tuh langsung aja. Dua. Yang ketiga, yang terakhir, dianjurkan balakas-lakas tuh mangawinakan anak babinian yang bujang. Nah, bila bisi anak binian yang bujang, lakas aja kawinakan. Jangan bakena-kena. Nah, idza ja'akum man tardhauna dinakum, ya kalo. Apabila datang orangnya baik aja agamanya, nih datang lawan anak seorang babinian, anak seorang babinian ini ibaratnya sudah bujang. Fazawwijuh, kawinakan. Kalaunya kada, lain misalnya yang datang nih ibaratnya penjahat, orang kada baik, kada apa-apa ditolak, kaina aja gin, kada apa-apa. Tapi mun orangnya baik, datang ke anak seorang, fazawwijuh, kawinakan. Kalaunya kada dikawinakan, satakunu fitnatan. Itu kena jadi fitnah, ada tuh kena. Ya kah, kada baik. Nah, makanya itu deh, tiga lah yang apa namanya, yang dianjurkan kita mempercepat. Selain daripada tiga ini jangan. Yang pertama apa tadi? Mayat lah, mati, mayat, mayat lakas jadi patak. Yang kedua bayar hutang. Yang ketiga baisian anak yang bujang, anak babinian. Bujangnya kenapa? Kena emang kadada. Ini ada ibaratnya anak seorang bujang, ada yang handak julung. Selama agamanya bagus, julung aja. Lain misalnya agamanya kada bagus. Nah, kada apa-apa pian tolak. Kenapa? Anaknya belum siap. Belum siap, anaknya belum siap lah. Disiapakan ai. Disiapakan ai. Disiapakan ai. Dalam siap tuh kan umum nih, apa maksudnya kada siap tuh apa, kada tahu ya kalo. Apakah mentalnya kada siap atau apakah ekonominya belum siap, kada tahu ya. Disiapakan ai dahulu ya kalo. Di Tarim tuh pian kada boleh mengawinakan anak kecuali apa jar orang itu hatam minhaj dan paham minhaj. Minhaj tuh kitab fikih tabal. Nah, mun kita di sini nih lah orang awam nih ibaratnya mengawinakan anak munnya bukan cocok sih sahabatnya tuh melihat apa gawian apa ini hanya dijulung. Amun di Tarim tuh dilihat nah agamanya bagus kada orang nih, bertanggung jawab kada orang nih, ibaratnya takutan kada lawan Tuhan. Nah, paham kada masalah nikah, masalah nafkah, masalah ini hanya wani mengawinakan. Di Tarim tuh jangankan masalah kawin pian, bajualan aja gin di pasar Tarim tuh nah. Di pasar Tarim tuh munnya kada hafal dan kada paham, kada belajar kitab fikih nah, kitab buyu, kitab jual beli, kada boleh buka toko. Nah, cucuk aja orang keturunan baik-baik. Ya kah, baik-baik. Ini dari awalnya baik. Jadi keturunan tuh baik-baik berataan, alim-alim, wali-wali berataan. Ya tergantung kuitannya ya kalo. Yuhawwidani au yunassirani. Anak itu tergantung kuitannya. Kuitannya baik-baik jua anak. Kebanyakan pang lah. Kebanyakan. Coba ada jua anaknya apa jar orang itu anaknya baik. Anaknya baik, kuitannya kada baik. Ada jua. Oh, berapa ikung nih? Oh. Oh, banyak 10. Nya orang bahari pang lah. Buhan pian ada yang labih pada 10? Kada ada. Paling banyak berapa, Bu? Tiga ya. Nah, kamat apa tentang bahasan kita tadi lah? Oh ya, sebab kewajibannya. Nah, ini kewajiban lah, lain keajiban lah. Itu tulisannya keajiban. W-nya tertinggal. Ya lah. Kita ulang, baca Al-Fatihah diwajibkan dalam setiap rakaat. Ya, wajib, paham ya lah. Setiap rakaat kita dianjurkan membaca Al-Fatihah. Artinya tertinggal Al-Fatihah kada sah. Kecuali, nah kecuali artinya kada wajib nih baca Al-Fatihah rakaat makmum yang masbuk, yaitu makmum yang tidak mendapat kesempatan yang cukup untuk membaca Al-Fatihah di belakang imam. Dengan bacaan yang biasa. Misalnya nih, waladhdallin, amin jar imam nih, kita baca Al-Fatihah. Sakalinya imam nih capat banar membaca surat. Lalu sidin langsung ruku. Kita belum tuntung membaca Al-Fatihah. Umpati ja imam ta. Kada apa-apa. Bapang maka wajib membaca Al-Fatihah. Nah, karena baimaman, umpati ja imam. Nah, sebab kewajibannya hanya membaca Al-Fatihah setelah takbiratul ihram. Jika imam ruku, sedangkan ia tengah membaca Al-Fatihah, maka ia harus ikut ruku. Nah, umpat ya lah. Umpat. Atau misalnya kita nih, misalnya lah sembahyang yang sirriyah. Sirriyah tuh sembahyang yang bagagamatan. Nya kan ada jahriyah, ada sirriyah. Mun jahriyah tuh banyaring. Seperti subuh banyaring lah. Maghrib dan isya banyaring. Tapi kalau nya asar dan juhur bagamat, sir. Ya kah? Allahu Akbar, Allahu Akbar ja kita jua ya kalo. Baca imam Fatihah nih. Kita baca jua Al-Fatihah, kan bagamat nih. Baca Al-Fatihah ya kalo. Sakalinya imam nih capat bacaan sidin. Seorang si makmum nih lambat. Ruku sidin, umpat jua ruku. Jangan menuntungakan Fatihah pian. Nah, jika imam ruku sedangkan ia tengah membaca Al-Fatihah, maka ia harus ikut ruku bersama imamnya dan gugurlah kewajiban membaca sisa Al-Fatihahnya. Kada masalah. Bapang sisa Al-Fatihah yang belum tuntung pang kada masalah karena beimaman. Bila ia mendapati imam dalam keadaan ruku, hendaknya ia bertakbir di belakangnya dalam keadaan berdiri, kemudian langsung ruku. Jika ia mendapatkan tuma'ninah bersama imam pada saat ruku, berarti ia mendapat satu rakaat bersama imam. Tetapi kalau tidak, berarti ia ketinggalan satu rakaat. Nah, ini pembahasan masalah masbuk. Imam tuntung membaca Al-Fatihah. Tuntung membaca surah. Kemudian imam nih ruku. Allahu Akbar. Ruku imam, ruku. Allahu Akbar. Seorang hanya maka takbir. Kita nih sebagai makmum. Pian misalnya sebagai makmum. Imam ruku dah. Allahu Akbar. Pian maka takbir. Allahu Akbar. Nah, kalaunya pian sampat ruku bersama imam, nah, Allahu Akbar jua. Imamnya belum i'tidal lagi, belum sami Allahu liman hamidah lagi. Berarti pian belum masbuk lagi. Paham pian lah? Understand? Yes. Kada apa-apa. Inggih, karena kita mendapati rukunya si imam. Nah, beda halnya Allahu Akbar. Sami Allah aja. Kada sawat kita anu batumaninah lawan imam nih. Ya kalo imam ruku, kita datang takbir langsung ruku, jangan baca Al-Fatihah, langsung ruku aja. Tatkala ruku kita dengan ruku imam badapat, ibaratnya sampat batumaninah nih. Pian mendapati sarakaat lawan imam. Tapi kalaunya pian Allahu Akbar ja pian lo, imam nih, Allahu Akbar ja imam ruku nih. Pian hanya takbir. Ya kah? Takbir Allahu Akbar. Handak ruku Allahu Akbar. Soalnya imam sami Allahu liman hamidah dah. Nah, berarti pian menambal sarakaat. Kada usah yang mengabut kaya apa tadi, bahasa sasalipan. Dosa, kalau nah, batasnya ruku, Bu ai. Jadi batasnya ruku dan pian batamuan tumakninah lawan imam ketika ruku. Batumakninah, tumakninah itu tuh badiam, paham pian lo? Batumakninah itu badiam. Allahu Akbar, imam ruku. Batumakninah. Nah, badiam imam. Pian jua Allahu Akbar tumakninah jua. Badiam jua lawan si imam nih. Nah, berarti pian satu rakaat lawan si imam tuh. Tadapat rakaat imam tuh. Artinya kada masbuk tuh lah. Paham? Kada usah menambah. Maulang bahasa berarti menambah, Bu ai. Menambah ya lah, yang sarakaat tertinggal tadi. Nah, tapi kalau misalnya imam sudah i'tidal, sami Allahu liman hamidah, pian hanya ruku. Nah, menambah, menambal am pian. Paham lah? Nah. Wa yushtaratu fil Fatihah mura'atu hurufiha. Nah, kemudian pulang dalam membaca Al-Fatihah itu kita perhatikan huruf bacaannya. Nah, yang biasa yang tasalah napa ya? Biasanya yang tasalah tuh ini an'amta alaihim. Itu kajang tapa huruf. Yang pertama tuh alif dahulu. Yang kedua hamzah. An'am. Nah, beda lah. Bukan an'am, bukan, itu ain keduanya, atau an'am. Nah, itu hamzah keduanya, alif keduanya tuh. Nah, dilatih-latih ai. Fatihah barang bujur. Makanya pian tuh bisi anak disekolahakan, ya kalo. Sekolahakan. Lawan bilang lah pian yang bisi anak nih, kalau bisa Al-Fatihah barang pian yang membujurakan. Usahakan anak pian itu belajar Al-Fatihahnya dari pian, jangan sampai dari orang, jangan. Kenapa ya? Jadi ulun menganjurkan seperti ini ya. Sebab kan bilanya inya membaca sembahyang, membaca apa, pian dapat amal jariah. Dapat amal jariah, makanya untung guru-guru yang kaya mengajar di TPA nih bagus, kaya Dani nih belajar aja lah, untung banainya. Ya kah? Untung. Nah. Kaya Ibu Mujrimah, Ibu Mujrimah nih, bagus banar jua mengajar, bagus. Jadi amal jariah buhan pian tuh. Ada ulun dapat pian lah sebuah perkataan nih. Paling mudah jar. Paling mudah seseorang itu menjadi wali mengajari kekanakan. Karena kan sabar kekanakan. Macam-macam dianunya nih. Kemudian pulang inya kan kaya ulun nih. Bisa beceramah, bisa bebacaan. Ya lo? Itu gara-gara apa ya? Guru-guru yang pertama yang melajari ulun yang kekanakan tuh nah. Ulun kekanakan bisa baca Fatihah, kada mungkin ulun bisa seberataan dari itu pang dahulu ya kalo. Nah, bagus. Cuma kalau kita sebagai orang tua lah, bisian anak tuh kalau bisa kita yang melajari anak itu kalau bisa lah minimal Al-Fatihah. Minimal. Anakku membaca Al-Fatihah harus bisa dari aku, bukan dari orang lain. Sebab ketika inya kan sembahyang kan, nah, otomatis dapat kiriman kita. Ya, dapat kiriman. Nah, kaya itu. Nah, wa yusytaratu fil Fatihah mura'atu hurufiha. Nah, disyaratkan membaca Al-Fatihah itu menjaga huruf-hurufnya, jangan sampai tersalah. Kemudian pulang, wa mura'atu tasdidiha. Tasdidnya ya jua. Tasdid. Tasdid tuh nah. Nah, itu tasdid. Contohnya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, itu tasdid. Iya. Lain. Iyyaka na'budu wa iya. Kada ada tasdidnya. Tasdid tuh apa ya lah? Tasdid tuh mengikat. Iya. Nah, seolah-olah dua buting ya-nya. Iya. Iya. Ya lo, beda lo. Iya, iya. Beda lo. Nah, itu. Ya kah? Itu harus dijaga tak? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jangan sampai tasalah, tasdidnya jangan tatinggal. Han, tasdidnya kada boleh tatinggal. Wa adamu lahnil mukhil bil ma'na. Kada boleh salah bacaan sampai merubah makna. Lah. Nya bahasa Arab nih pian sedikit kan taubah. Taubah jua maknanya. Nah. Masya Allah lah mukjizat Al-Quran nih. Makanya Al-Quran nih pian kada ada yang kawa maubahnya. Pasti ketahuan. Pasti ketahuan. Inggih. Jangankan maubah. Amunnya Injil, Jabur, Taurat tuh kan ubah berataan dah lah. Injil kan, kita kan diwajibkan mengetahui empat kitab yang wajib yang kita ketahui ya lo. Al-Quran, Injil, Zabur, Taurat. Al-Quran kepada Nabi Muhammad, Injil kepada Nabi Isa. Berarti yang bubuhan Kristen tuh Injil ya kalo. Inya, ya lah, buhan Kristen tuh nah. Injil gitu ya lah. Apa? Bible kah sambatannya? Bible. Lo nih, iya nih. Bible lah ya Bu Majarimah. Kitab bubuhannya tuh. Bible lo, Bu, bahasa wayah ininya Bible lo. Padahal Injil tuh lah. Apa? Bible, oh ya, Bible. kada tahu aja ulun. Injil, Isa, ya kalo. Kemudian Taurat, Nabi Musa, Zabur, Nabi Daud, ya kalo. Nah, bisa sudah. Al-Quran kepada Nabi kita Nabi Muhammad, ya kalo. Nah, itu wajib kita imani tuh. Dan subhanallah, Quran aja yang kada berubah. Han, mukjizat Al-Quran tuh kada kawa maubah. Kada kawa diubah Al-Quran tuh. Nah, taubah sedikit ha, beda maknanya. Nah, kada boleh. Jadi adamu lahan al-mukhil bil makna. Tasalah sambat bisa beda artinya. Wa alla tasquta fi athnaiha saqtatan tawilatan wala qasiratan taqsidu biha qat'al qiraah wa alla yatakhallala dzikrun ajnabi. Tidak berdiam di tengah bacaan dengan diam yang lama ataupun pendek. Jadi kada boleh kita membaca Al-Fatihah itu badiam terlalu lawas. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lawas badiam. Diam lawas. Kada boleh. Kada boleh tuh Al-Fatihah tuh bamandak tuh kada boleh. Lah, kada boleh. Makanya kada bisa tadangar kita baca Al-Fatihah tamandak, ya kalo. Bisa lah tadangar pian tamandak baca Al-Fatihah, kadada. Nah. Ataupun pendek dengan tujuan memutus bacaan, atau misalnya bamandak satumat, tapi inya handak baniatnya handak memutus bacaan, aku handak mamanggal gan sini ja, kada boleh. Membaca Al-Fatihah saparu-saparu kadada. Dan tidak memasukkan bacaan yang lain di tengah bacaan Al-Fatihah. Nah, kada boleh lah. Al-Fatihah itu mulai ayat pertama sampai ayat ketujuh kada boleh dimasukakan dengan ayat-ayat yang lain. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yasin. Kada boleh. Ar-Rahmanir Rahim wal Qur'anil Hakim. Kada boleh. Jadi kada boleh lah, ingat. Ini daripada aja supaya mengenal, kadada pang nang kaitu manggawi, kadada pang. Yang tamandak tuh kadada jua, ya kalo. Kemudian wal qiyamu fil fardi wajibatun al qadirah. Nah, pulang rukun yang berikutnya, badiri. Sembahyang nih badiri. Wallahu a'lam. Lumayan lawas kita hari ini belajaran. Ada pertanyaan? Monggo. Kenapa, Bu? Iya. Sebujurnya Islam jua sebujurnya, cuma diubah, Bu ai. Lalu karena taubah, lalu paham mereka tuh beda, lalu beda agama. Nggih. Buddha. Iya, karena sudah beda, taubah, Bu. Lalu beda pahaman, lalu beda keyakinan, beda pahaman, beda keyakinan. Makanya tadi sudah taubah. Karena taubah, beda pahaman, beda keyakinan, beda agama ai lagi jadinya. Sebujurnya Islam jua. Inggih, sebujurnya ya tetap menyembah Allah, cuma mereka itu sudah taubah, lalu tasalah paham, lalu beda iktikad, beda keyakinan, lalu beda Tuhan. Beda Tuhan jadinya. Makanya tadi jar ulun taubah. Kan nya jadi ya jangan pian samakan Taurat lawan apa? Lawan Jabur wayahini lawan Jabur dahulu. Inggih, sudah taubah, jadi kada sama, sudah beda, Bu ai. Makanya itu pang hebatnya Al-Quran, cuma Al-Quran yang kada taubah. Kitab-kitab yang lain tuh ubah dah. Inggih, inggih. Nabi Isa tetap yang menyembah Tuhan jua. Cuma karena mereka itu tasalah, ya tadi sunat diubah ya kalo kitab Tauratnya tadi. Injil kayak apa Nabi Isa tuh? Injil lah. Karena Injilnya sudah taubah, lalu mereka itu menuhankan Nabi Isa. Kan Nabi Isa jadi Tuhan kisahnya. Sudah taubah, Bu ai. Taubah, beda paham, beda iktikad, beda keyakinan, lalu beda Tuhan. Nah, itu pang. Cuma Al-Quran aja yang kada taubah. Apa, Bu? Oh, ini sembahyang apa pian bahas? Oh ya, kalaunya sembahyang jahriyah, Bu ai, kalau sembahyang jahriyah, arti jahriyah tuh kan banyaring. Subuh, maghrib, isya, itu kan imam banyaring nih membaca Bismillahirrahmanirrahim. Kita dianjurkan mendengarkan bacaan Fatihah imam. Jangan diumpati, kita dengarkan waladdallin. Amin. Hanya kita membaca Al-Fatihah sebagai makmum. Nah, beda sembahyang itu sir. Seperti zuhur dan asar. Nah, itu kada usah pian, imamnya aja bagamatnya. Kada kedengaran waladdolinnya. Jadi pian setelah takbir, setelah membaca doa iftitah, langsung aja pian baca doa apa, baca Al-Fatihah. Nggih, Al-Fatihah. Nggih. Al-Fatihah, nggih. Ada lagi? Tuntungakan. Maghrib, isya, subuh. Tapi kalau nya zuhur, asar, ya boleh aja. Karena kita kada tahu, kada kawa jua meimbai. Nya sir begamat. Nggih. Nggih, kada apa-apa. Misalnya kita tuntung membaca Al-Fatihah, misalnya lah, ketika zuhur dan asar nih, Bu ai. Kan sembahyangnya sir nih. Tuntung membaca Al-Fatihah, imam belum ruku lagi, baca surat. Kita sebagai makmum baca surat. Paham pian lah? Ini kan sembahyang zuhur dan asar nih kan begamat si imam nih. Setelah baca Al-Fatihahnya begamat pang. Imam membaca Al-Fatihah, setelah takbir imam baca Al-Fatihah, kita baca jua Al-Fatihah. Kada harus madang imam amin, waladdallin aminnya imam, kada. Kita baca Al-Fatihah, tuntung kita baca Al-Fatihah, imam masih berdiri lagi. Masih belum ruku lagi nah. Baca surah. Terserah aja, handak dibaca imam kah, handak surat saurang kah. Soalnya kita kada mendengar. Oke. Inggih. Misalnya siapa? Si imam tahiyat misalnya. Lalu makmum datang, langsung duduk aja jua tahiyat. Inggih. Basai, inggih. Begandeng. Nah, artinya kita dikategorikan sholat berjamaah jua atau walaupun telat. Walaupun telat. Inggih. Seperti itu. Kada boleh apa? Kawa pian. Keluar, basah aja sembahyang sudah pian. Inggih, batal. Kalau pian hanya bisa ditahan masih misalnya nih, kada masalah. Walaupun salat sunat. Sama aja salat pembatal sembahyang sunat, sembahyang wajib tuh. Nah iya, kucingnya tuh pang dah masalahnya. Aduh. Apa hukumnya? Kada batal, karena hitung satu kali gerak aja. Ya ai. Masya Allah. Ada lagi kah? Inggih. Jangan bersuara, coba jangan terlalu nyaring. Kada, inggih, sekira seorang aja tuh anu mendengar, cukup seorang aja. Inggih, amin, inggih. Inggih, sekira seorang mendengar, seorang aja. Lakian tuh kan nyaring ya kalau amin. Oh, kada. Tanyaring buhan pian pada buhan lelakian. Kada masalah, kan satu kali gerak aja pian. Inggih. Satu kali gerak aja kada masalah. Nah, kayak maalih iwak tadi kan. Nah. Maalih iwak. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Jumat kena pulang kita. Jumat kena kalau? Babila nih? Oh, nisfu Sa'ban. Kada ingat lagi ulun tuh. Kada tahu, bisa ya sako tuh nih ai. Saya sako. Lain bulan Safar lah tuh. Safar itu. Itu Rabu terakhir. Heeh. Heeh, satu Muharram. Heeh. Tapi kada apa-apa mun handak baca nih. Kada apa-apa handak baca. Bagus ai. Cuma itu sapar pang sambatannya. Hari ini bagusnya apa nah? Mambukakan urang. Urang banyak bapuasaan, mambukakan urang.